Táneart cainte ag príomhchaireachtar an trá leabhar a bheith san go na Léirmheas óga Orla Uan le hEibhlín Uí Iarlaithe agus an leabhar chéanna maisí ag donaló bric. Berta tá granta is stair na tíre i donaló conal agus éimún devaléire, bheith sé sin faoi chabidil ag na Léirmheas níos sinne. I mairinn artéirigh gur cholína támuid agus seo tuairimí ar Léirmheas óga. Mis is Seán Dalby agus am a scoil banna na téirigh leanaí bheaglí táim 7. Is mis Ruairi agus táim 7. Téimar scoil is scoil na bheirt agus is maiile mo scoil son. Leas an leabhar Orla Uan. Lig mé Orla Uan ar scoil. Is cuirí agus tá sí op tá caint agus tá sí an reachtain tar cruach fórthain. Agus iarn si a Ruairi sin mise an bhíteach si dul ar scoil. Bhí scetamíní artha na ra bhí siad ag dul ar scoil. Mar sin is tusa atá le feiceáil sa leabhar, cin fá? Well, bhí scéal ag hEibhlín an údar dom Orla Uan, agus haithan an scéal lom mar sin díras the amach scéalacha an chéad lá eile, agus bhí. Agus thas níos a géar a scéal the ga chéan lá. Agus dúras lé gur rás ag raibh mis agus má bham ag cuineamh ar Uan. So instam, bhfuil aon rud greamhar sa leabhar seo? Tá. Céir é tain? Gúil sí op tá caint agus tá sé 6 gan nuair mar ní bhíon aon Uan eile a caint. Agus na pictiúr ar haithn siad leat? Dhéon donaló briciad agus an fesan anna bha ag duna fictúirí. Haithan an leabhar Orla Uan lom agus tairn mé an pictiúir seo. Léadach mo cháirde é, stóm go denócht sé ag mór.